Probando la granada Quimera JR 4.0. Vamos a ver qué tal explota esto. Bueno, ahí vemos que se ha puesto el botón para arriba. Eso se supone que está cargada. Y ahora va a pegar una hostia que te cagas. Me ha dejado feo. Pues ahí está. Se abre por la mitad y queda sujetado por la cuerda.